Pošťák Pet a Perníček. No, Pete, tu máš ty zásilky, dobre? Jo, díky, Strigo. Miau. Stávaj, Freda, ináč ťa prejedem se svojím autem. Miau. Oni ale ospalec dneskaj, ten hajzl. No, už jdeme. Ziven! Čau, krávo. Ti preč a už sa nevracaj, prde. Ja tady drifujem. Miau. Zavri hubu, ty mačko jedna vydrbaná. Čau, Pete, co jsi mi donesel? Však nic, iba ten perníček, co si chcela. Ale ja si nic nekúpila. Co? No, to asi moja dcera. To si asi kúpila nejaký pervitín. Tá pičajena, ja ujde zebrať. Jaj, toto je neuvěřitelné, mi pojebala čas, boha. Škola nejde vína. Pošťák Pet pridává pelíček. Pošťák Pet pridává pelíček. My si to pridáváme medzi sebou. My si to pridáváme. Mňau, mňau, kokoti. Ahoj, Pede. Ahojte, dětičky. Dneska si kukneme, jaký balíček komu švarín do tlávy. Ale prde, nebuď taky drzý, však víme, že my jsme děcka. Jo. Pán učiteľ, ona má jebáky na tlame, kúkajte. A ne, jebáky. Pán učiteľ, Franko to má tež. O ne, jebáky. Pán učiteľ, ja si myslím, že oni si dali perníček. Ale Anetko, víme, že to je neslušné povídat. No dobre. Čaute, ty zelenáč, víš, že ty, to je neslušné tež, tak. Ale dobre, prde, nás to nezajímá, že deti? No dobre, no detičky, dojde zpívat zas. Dobre, zavolaj mi, Pete, čau. Jo, Ferko, ešte predávaš tie